Diresaun Jerál Tezouru husi Ministériu Finansas halo monitorizasaun kona-ba ezekusaun orsamentál Ajénsia Notisioza Timor-Leste Institutu Públiku Tatoli P. Xefe ekipa monitorizasaun, Lígia Nunes, hateten monitorizasaun ne'ebé Ministériu Finansas halo bazeia ba papél prinsipál ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 43/2024 Dezembru, kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, iha artigu 14 númeru 1 hateten, Diresaun Jerál Tezouru sei halo monitorizasaun kona-ba ezekusaun orsamentál ba servisu no entidade sira husi setór administrasaun públika no Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, hodi verifika no avalia konformidade tuir regra no prosedimentu sira relasiona ho reseita no despeza. Nia esplika katak supervizaun ba ezekusaun orsamentu Tatoli nian sei verifika no avalia konformidade tuir regra no prosedimentu sira relasiona ho reseita no despeza, inklui saldu husi pagamentu fundu maneiu, adiantamentu kaixa, kontabilidade no relatóriu ba períodu trimestre dahaat, tinan 2024. Monitorizasaun nia objetivu prinsipál mak primeiru, hadi'a jestaun finansas públikas. Segundu, mak identifika inkumprimentus ba regras, prosedimentu no padraun jestaun finansas públikas ne'ebé relasiona ho reseitas no despezas. Terseiru, mak identifika difikuldade no lakunas ne'ebé servisu entidade sira enfrenta, iha pagamentu, kontabilidade no relatóriu. Hosi rezultadu monitorizasaun ne'e, ne'ebé ke ekipa sira hetan, ami sei ajuda fornese asisténsia téknika direta ba servisu entidade sira, atu bele hadi'a no halo melloramentu di'ak liután iha futuru. Tuir nia, bainhira sira finaliza supervizaun ne'e, karik lakuna ka difikuldade balu mak hetan, sei hato'o iha relatóriu no sei fornese asisténsia téknika direta ba Tatoli atu hadi'a no mellora iha futuru. Tatoli ezekuta husi Janeiru to'o loron 10 fulan Novembru tinan 2025, Orsamentu Jerál Estadu hamutuk pursentu 76, husi totál alokasaun 667.171, ne'ebé destina ba kategoria rua mak saláriu no vensimentu, 533.199, ezekuta ona 397 resin, ka pursentu 75, no bens no servisu, 133.896, ezekuta ona 108.763, ka pursentu 81.